os. Nwg cov laus las hnub no a me tub a me os, nws cev yam ceeb nyob puag nram Fab Kis teb chaws los zaum no tu duab tu xyw, ntsuj duab tswb rho no ywm kab los txog vaj txog tsev lawm las, los txog tsev txog chaw lawm lauj. Hnub no peb hauv vaj yog ib lub, hauv loo yog ib txoos, nqaim ib plob kawv ib ploog. Xyoob tsob ntoo txoos ntam nab hneev hlua, yog txiv yog tub yog kwv yog tij os. Hnub no yam ceeb thov zog poob tias tus thov zog txog yuav muaj peb tsa ciam tuav xov peb tsa tuv tuav li las. Muaj txog nyiam txias xyab ntawv doo daws txog nej cov laus txwv yeej txwv txoob nyob nruab yeeb os. Pov li pov cuam rau lauj, txhob tso ncauj tso los, txhob tso xaiv tso tso. Tab kub tom xwm nquas saum yam nej nrog nquas nruab yeeb nquas nruab kag nrog nquas nruab tsaus. Kuv hloov ntawd nej tas nrau hloov nruab kag nej tas nruab tsaus thim mob cai ntsam thim tom cai tau thim tsab cai rau laiv. Hnub no los fim dab fim qhua lawm, 98 tsav ntsuj rov los haus dab haus qhua lawm. Zaum no pov li pov cuam txhob tso ncauj tso los txhob tso xaiv tso tso. Txhob laum koov txom cev yam ceeb lawm thim mob cai ntsam thim tom cai tau thim tsab cai rau. Nquas peb tsa ciam tuav xov peb tsa tuv tuav li kab yeeb tsis hawm yim txwv rau. Txog cai kom thim lam txog nyoog kom thim tsob nom qav paus thiab haus des paus cev os.